So, welcome back to my vlog. Grabe. So, it's been a year. No, actually, almost 2 years na since my last vlog. Just a few updates. My husband and I already got a puppy, and here he is. Ta-da! This is Joey. Joey Tribbiani. He's already 5 months old. Oh, he's so sweet. Sobrang sweet niya. Tinawag namin siyang Joey because kami si Monica at saka si Chandler. Joey! Sweet, diba? He's a toy poodle. I'm gonna talk about him on this video, and I hope to share more about my life since my last video. Hi, Joey! Hi, baby! Diba? Ang sweet niya. He's so clingy. So, I'll talk to you guys later. Bye-bye! Joey! No! Stop! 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 Pagtrabaho na Joey, pagpakit doon. Oh, go to kuya. Go to kuya. Joey? Ba't na daw? Joey! Buligi lang mo ng kamot lang mo na. Siya si itong maaram. Ya. Tapos pabalik. Tagal ng bata. Tulog na kami siya. Tama ka na. It's a guy, Joey. You go there. Okay. Uy, careful! Where you going? Wowie! Nalutang ang bata. Tulog pa? Tulog pa? Tulog pa eh? Wawa naman. Wawa naman yan. Hala. Ano? Wala na? Hindi ka na love? Hindi ka na love, Woey? Sus man daw, hulat man na siya. Woey! O yan, dili na aesthetic ini nga salamin. Hiyo na uruan. Sas, man daw. What a life.
What a life, Joey. Hani, kadila ito ayam kan, Joey. Eh, may naaway. Ito, boss, good. Hi. Hi, baby. Hi, Joey. Who's that? Is that my Joey Tribbiani? Is that my Joey baby? Oh, shush naman. Belly rub, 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 a belly rub. Belly rub. Belly rub, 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 a belly rub. Belly rub. Very cute si Manang. Yan. Ang ganda pa ng kahiga. Ay, sus man daw. Ang ganda pa ng kahiga. Ano? Ay, sus ang baby ko. Manjo, manjo. Joey? Ay, sus. Ay, sus. Oh, baby ko na yan. Ay, dak na sa M. Dak na sa M. Dak na sa M. Joey! Kakilwag talaga siya bata. Ang saya-saya ng bata. Ang saya ng Iba na naman daw bata. yung view na yan. Iba na naman daw yung view nakita niyo. Aray, lumusad mi. Kaya nga, kaya gusto niya ano eh. Kaya ano lang, hindi talaga kasi pwede bumaba. Yes, man daw. Lipay man daw siya. Batuta. Plak dadayan si baby boy. Tapos ko, na mo manliwat siya, naglakaw. Gipagali siya, oh, at nanay ko, Lord. Oh. Ikaw ang napagal pag nilakaw, nonoy. Katurog man daw siya, oh.